Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alité sami. Punapi gatrané rahina mangkin? Mugi becik-becik nggih. Rahina mangkin, Ibu jagi ngajahin alit-alité kelas 5 sami indik prabot sané maanggé ring cariké tur gunannyané. Sané kapertama, arit. Arit, alat pemotong rumput. Basa Baliné piranti utawi prabot anggén ngarit padang. Nomor kalih, penampad. Penampad alat untuk meratakan pematang sawah. Prabot anggén ngedasang utawi ngasahang pundukan ring cariké. Sané kaping tiga, kampil. Kampil, kantong untuk menyimpan padi. Basa Baliné, wadah anggén nyimpen padi utawi gabah. Sané kaping empat, lelakut. Patung untuk menakut-nakuti burung. Basa Baliné, lelakut anggén nakutin kedis ring cariké. Nomor lima, niki mawasta lampit. Alat untuk meratakan tanah. Basa Baliné, piranti utawi prabot anggén ngratang utawi ngasahang tanah ring carik. Sané kaping enem niki mawasta kiskis. Alat yang digunakan membersihkan tanaman padi. Basa Baliné, piranti utawi prabot anggén ngedasang entik-entikan sané mentik ring tengah cariké. Sané nomor pitu, sampi wiadin kebo. Hewan yang dipakai untuk membajak sawah. Basa Baliné, buron sané kaanggén matekap ring cariké. Sané kaping kutus niki mawasta tambah, yaitu alat untuk mencangkul. Basa Baliné, piranti utawi prabot anggén numbeg ring cariké. Nomor 9, niki madan gambar tengala, yaitu alat untuk mengeruk atau menggemburkan tanah sawah. Basa Baliné, piranti utawi prabot anggén ngebuhin tanah carik. Nomor 10 niki gambar traktor, alat untuk membajak sawah. Basa Baliné, piranti wiadin prabot anggén matekap ring cariké. Nomor 11, kepuakan, yaitu alat bunyi untuk mengusir burung. Basa Baliné, piranti utawi prabot anggén ngulah kedis ring cariké. Nomor 12, niki mawasta angapan, alat untuk memotong padi. Basa Baliné, piranti utawi prabot anggén ngetep padi utawi gabah. Sané kaping untat, niki gambar tulud, dipakai untuk membajak sawah. Fungsi tulud untuk meratakan pematang sawah setelah dibajak dan sebelum ditanami bulih atau padi yang masih kecil. Basa Baliné, piranti utawi prabot anggén ngasahang tanah sané sampun wusan kalampit ring cariké sadurung katanemin bulih. Nah, nika sampun gambar-gambar alat wiadin prabot sané maanggén ring cariké tur gunannyané. Suksma antuk galah, Ibu sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.